Live streaming is on. Okay, ចម្រៀងបានឃ្លាតទៅហើយនៅឡើយតែថ្នាក់រៀនរបស់យើង Okay ដោយសារខ្ញុំជាអ្នកចូលចិត្តចម្រៀងអញ្ចឹងអធិស្ឋានផងអ្នកគ្នាចំពោះអ្នកណាដែលអត់ចូលចិត្តណាតែចម្រៀងនេះគឺដាក់ដើម្បីរងចាំពួកយើងទេមកជុំគ្នាឥឡូវមកបានចិត្ត20នាក់ឯងអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនអត់ថាអីណាអូខេឥឡូវខ្ញុំទម្លាក់ link នេះជា link ដែល live តាម YouTube អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលមើលតាម YouTube ផ្ទាល់ក៏បានដោយ comment ID និងឈ្មោះផងនៅលើ YouTube ណាដើម្បីឲ្យដឹងថាអ្នកណាខ្លះបានចូលរៀន Okay អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមថ្នាក់ជាផ្លូវការ Yes, good evening everyone, all the 19 students here by now. Today we study English for Bank and Finance student, and you know we this week focusing on module 4 about the discussion or feedback or answer or some language point that we need to study of module 4. I will study here today just a second. I mean my second teaching to supplementary to the video clips that I sent to you since last week. Okay. អញ្ចឹង video clip ខ្ញុំបានផ្ញើជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលជាមុនស្ដីពីការបង្រៀនហ្នឹងមេរៀនទី4ហ្នឹងតាំងពីសប្តាហ៍មុនរួចហើយឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមឆ្លើយខ្ញុំមួយតើអ្នកទាំងអស់គ្នាបានធ្វើលំហាត់និងអូខេបានធ្វើលំហាត់តាមការណែនាំក្នុង YouTube របស់ខ្ញុំដែលដាក់ video clip ដែលខ្ញុំដាក់ឲ្យមុនហ្នឹងហើយនៅអ្នកទាំងអស់គ្នាមានបានមើលទេអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចឆ្លើយមកអត់មានទោសបីទេទោះបីបានឬមិនបានណាអត់មានទោសបីអ្វីទាំងអស់គ្មានការស្ដីឲ្យអ្វីទាំងអស់ណាទោះបានឬមិនបានអូខេបានមើលទេឆ្លើយបានមួយវីដេអូដំបូងអូហើយបដិជនហើយសួរបដិជនម្ដងបដិជនម៉ាប់បានមើលទាំងពីរវីដេអូនិងធ្វើលំហាត់អស់នៅ Don't worry, no punishment, no blame, no mistake for your answer ណា Okay understand ចម្លើយរបស់អ្នកគ្មានកំហុសទេទោះបីជានឹងគ្មានការស្ដីបន្ទោសទៀតណាបានធ្វើឬមិនបានខ្ញុំក៏ចង់ដឹងឯណាបានឬអត់ប្រជាគុណបាត់ឆឹងអីប្រជាគុណដល់លឺអត់ឆ្លើយអត់មានសង្ឃដីកាឆ្លើយទេអត់អីទេឥឡូវគិតថាអ្នកទាំងគ្នាខ្លះបានមើលខ្លះអត់ Okay everyone oh what happened oh what the problem why my screen disappear wait a moment everyone ចាំផ្លែតវាយ៉ាងម៉េចចាប់វាបាត់ទៅវិញខ្ញុំធ្វើអីខុសបច្ចេកទេសអូខេចុចពឹបអលត់ឆឹង
Ok, lại trình về nhảy. Okay. Module 4, advertising. Here, advertising, delegating. We have two topics focusing on module 4, advertising and delegating. Nhưngមាន topic 2នៅក្នុងមេរៀននេះគឺ advertising and delegating. And the word, the vocabulary that you have to learn in this module, I already read and also provide you the document of translation already. So no need to read by now. Okay. ដោយសារខ្ញុំបានអានហើយម្ដងហើយបានបញ្យល់ហើយម្ដងនៅក្នុងវីដេអូ clip ខ្ញុំមិនអានឡើងវិញទេតែយើងចូលទៅសាច់រឿងតែម្ដងណា Okay, back to our unit. Okay, look at exercise 2, everyone. We have 8 types of advertising. We have 8 types of advertising. Word of mouth, mail shot, TV commercial, spam, banners, newspaper adverts, brochures, and sample. And so, what are they translated? Here, word of mouth translate, mail shot, TV commercial, spam, banners, newspaper adverts, brochures, and sample. សូមមើលលំហាត់មេរៀននៅក្នុងមេរៀនលំហាត់លេខ 2 នេះ read instruction. Two students are discussing the advantages and disadvantages of different types of advertising. Complete each sentences from their discussion with a word from the box. អញ្ចឹងយើងគេឲ្យយកពាក្យនៅក្នុងប្រអប់ហ្នឹងបំពេញលំហាត់ទាំង 8 នេះ នេះគឺជាការពិភាក្សារវាងសិស្ស 2 នាក់និយាយពីគុណសម្បត្តិនិងគុណវិបត្តិរបស់ការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទាំង 8 ហ្នឹង Okay, so look at number 1. Pizza delivery firms often do. Okay, what? 1. Do. Did you know that? Okay, do. Mail shot. Okay, mail shot in the local area. It's cheap, but lots of people probably throw the leaflet away. Okay. 2. TV commercial. The answer is TV commercial. Reach millions of people, but they are so expensive. 3. If you know answer, please tell me, everyone. Okay. Understand? បើសិនអ្នកទាំងគ្នាមានចម្លើយសូមឆ្លើយប្រាប់ខ្ញុំមកណា I tend to listen to my friends' recommendation more than anything else. So, okay, word of mouth. Word of mouth is probably the most effective. 4. People use brochure, right? Brochure. Less and less because they can just go online if they want to find out what's available. Okay, hello ដេចគុណចេញទៅមើលតាម YouTube វិញដេចគុណនិយាយឮសំឡេងសោះមិននៅក្នុង e-learning វិញ Okay, អ្នកមើលតាម YouTube ទៅករណីអ្នកខ្លះដែលមិនស្ដាប់សំឡេងមិនបានណា Okay. People use brochures less and less because they can go online if they want to find out what's available.
And 5, it's great when people get a free because you can really see what it's like. So the answer is sample. Number 6, I suppose it's good if you are looking for a job locally and newspaper advert. Okay. Relatively cheap. I'm not sure about banner. Okay. Everyone, if you have answer, please tell me if you have done this exercise. When I visit a website, I don't think I even noticed them. 8, it used to irritate me, but my new antivirus software seemed to block any spam from my inbox. Okay. Okay, in exercise 3, can you discuss more like these two, like this exercise 1 to 8? អូខេតើយើងអាចវិភាសាដូចជា1ដល់8នឹងបានទេក្នុងលំហាត់ទី3គេប្រាប់អញ្ចឹងណា Work in pair, think of more advantages and disadvantages for each type of advertising in exercise 2. Think about the issues such as អញ្ចឹងយើងវិភាសារវាង student គ្នាឯងហ្នឹងអំពីគុណសម្បត្តិនិងគុណវិបត្តិរបស់ការផ្សាយទាំង8ហ្នឹងធ្វើតាម style របស់គេលេខ1ដល់លេខ8ហ្នឹងណាប៉ុន្តែសូមគិតទៅលើ cost ទៅលើ location ទៅលើ number of people who see it and how long they see it for example like this. Okay, so I don't have answer here because that's your self exercise to practice speaking. Now we have listening, everyone. There are 2 exercises. Okay. Okay ទាំងអស់គ្នាយើងតមេរៀនទៀតអំបញ្ញមិញមានគ្រូមួយគាត់live អត់បានប៉ុន្តែខ្ញុំ live បានមិនអីផងគាត់ថា live អត់បានអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ប្រាប់គាត់ពីបញ្ហាទៅប្រើម៉ាស៊ីនអីព្រោះអាស៊ីអឺរ៉ុបយើងឥឡូវដាក់ម៉ាស៊ីនសម្រាប់ live ជូននិស្សិតហ្នឹង3កុំឲ្យស្ទះមានប្រើម៉ាស៊ីន3 server 1 server 2 server 3អញ្ចឹងគឺសង្ឃឹមថាលែងមានបញ្ហារឿងចូលរៀនណាអូខេអញ្ចឹងបដិគុណមើលអត់ច្បាស់អូខេមកពីអ៊ីនធឺណិតហើយខាងកណាអត់ឲ្យច្បាស់ល្អណាស់អ្នកទាំងនេះមើលច្បាស់ទៅពួកយើងនៅទីនេះ
ខ្ញុំបរិច font បន្តិចដើម្បីឲ្យឃើញកាន់តែធំអូខេមិនបាច់ទេទូចក៏បានដែរ Okay, everyone, come back to our lesson. We study listening. There are two exercises. One, just listen to someone who run a web business at giving a presentation. Okay, to a group of marketing managers on how successful to advertise on the internet. Okay, slow. តែសម្រាប់ខាងខ្ញុំអត់អីទេព្រោះខ្ញុំដាក់ទូរស័ព្ទមួយពិនិត្យមើលដែរខ្លាចវាអត់ច្បាស់ខ្ញុំដាក់ទូរស័ព្ទមួយពិនិត្យមើលតែច្បាស់ចឹងប្រហែលជាបញ្ហាហ្នឹងគឺកើតឡើងមកពីអ៊ីនធឺណិតអីអូខេតទៀតyou have one question for exercise 4 what techniques does he mention so he mentioned with a presentation so even though one question but there are long answers okay when you listen please answer okay exercise 5 you have to listen again but I play only one time remember choose the best answer 1 2 3 4 5 and we have answer A B C D it means that this question 1 the sentence not finished you need to complete to finish the sentence by choosing one of the answer A B or C for all of them okay for example the speaker compared throwing adverts into the air to what internet advertising wasting money on the advertising with leaflet okay in listening we have script for you here script for you as well so let's listen with me all together I play by now ឥឡូវខ្ញុំចាក់សំឡេងឥឡូវហ្នឹង what happened so you can go to YouTube Monica you can go to YouTube right Module 4, Listening Script 4.1, Advertising on the Web. Imagine you have a new product or a new service and you want the world to know about it. One way would be to write the advertisement onto 10 or 100 or 1,000 pieces of paper and drop them from the sky over your town or city. Someone on the ground might pick one up and read it, maybe 2 or 3 people. On the other hand, the wind might blow them away. Now, imagine doing the same thing, but this time throwing them into the air with adverts for every other product or service in the world. You probably wouldn't do it, would you? Well, unfortunately, that's what it's like to advertise on the internet. Trying to make your product, service, or website known to the rest of the internet community can be very, very frustrating. Not only making it known, but getting visitors to actually visit the site can seem impossible. But there are ways to overcome the impossible when advertising on the internet, as long as you follow 3 rules. So, rule number 1. The first thing is to remember that people use search engines. So whenever someone types in a keyword linked to your business, your site needs to appear in the top 50 or so listings in all of the major search engines. Any lower, and no one will ever find you. My second rule is that it's a good idea to spend some useful time and effort on getting your links to sites. This is an excellent, though very time-consuming way to increase visitors. You can do this by sharing links with other companies, so they have a link on your site and you put one on theirs. Or perhaps through a site review which recommends your products. Also remember that the more links you have elsewhere, the more likely people are to find you through a search engine. My third tip is never to pay for advertising on the web. I think that unless you have a very good reason, it's a waste of money.
With so many ways to get free advertising, I've found very little reason to pay for things like banners to promote my site. So, those are my 3 starting points for anyone thinking of web advertising. Before we finish, don't forget that a memorable domain name that people can easily type will help. Email campaigns can work and are an easy way to get traffic to the site, though it doesn't last long. What might be better is to have a monthly newsletter, which people sign up for. I've found this to be very effective and more positive than sending spam. Then there are contests with prizes or anything free, maybe some software or cool graphics. Once you've got people visiting the site, keep statistics on how many people visit per day and how often people return to the site. In other words, find out who they are, how old they are, where they come from, what they like doing in their free time. You can get this kind of information by asking them to subscribe to your newsletter, for example, by telling them that... Okay, now we finish listening. So go to exercises with me, exercises 4 and 5. Exercise 4, what technique does he mention? He mentioned basically 3 rules. Okay, one rule, we have to know that people use search engine. Second rule is that you have to make sure you update your site every day and make sure that your site are in the search engine, the top list of 50. If lower than 50, no one find you. And the second or the third tip is that you have to think about money. Don't pay money if you don't have reason. It means that if you cannot get benefits yet, don't use money for promoting your products on website. Just only send through your friends, so your friend will see your product and they may have some interest and they may subscribe your site to other people to know. So don't spend money for the first time. And then an additional tip, he told that we have to keep record of who visiting your site. Keep record. Okay, who are they, where they are from, okay, how old are they, etc. For so that you can have idea to increase subscribers or people who visit your site by your techniques in the future. If you have data, if you have ideas, you will have more strategy. Okay, អ្វីដែលគាត់បាននិយាយគឺគាត់ថាមាន3 technique 3 បច្ចេកទេសណាទី1គឺយើងត្រូវចាំថាមនុស្សប្រើ search engine រាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងយើងត្រូវផ្សាយតាម website search engine មានដូចជា Google Bing ស្អីផ្សេងៗច្រើន 4-5 ល្បីណាហើយធ្វើម៉េចឲ្យ website របស់យើងនៅលើគេទី2ធ្វើម៉េចឲ្យនៅលើគេទី2តើលេងវារាល់ថ្ងៃណាលេងវារាល់ថ្ងៃវា appear លើគេហើយណាហើយទី3គឺមិនត្រូវបង់លុយឲ្យគេទេបើមិនទាន់បានលុយចំណេញផងផ្សាយពាណិជ្ជកម្មលើអ៊ីនធឺណិតមិនត្រូវប្រើលុយទេគឺប្រើតែធម្មតាក៏បានដែរប៉ុន្តែយើងត្រូវរក្សាទុកកំណត់ត្រាទិន្នន័យដើម្បីបង្កើតយុទ្ធសាស្ត្រថ្ងៃក្រោយថាតើមនុស្សប្រភេទអីដែលមើល website យើងដូចជាអាយុប្រមាណមកពីស្រុកណាមកពីភូមិណាអីចឹងព្រោះនៅក្នុងអ្នកចូលមើលគឺមានទិន្នន័យឧទាហរណ៍ថាដូចជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលមើល YouTube ខ្ញុំឥឡូវនេះខ្ញុំមើលដឹងណាខ្ញុំមើលដឹងថាអ្នកណាខ្លះបានចូលហើយចូលរយៈពេលប្រមាណចូលរយៈពេលប្រមាណនាទីចេញវិញក៏ខ្ញុំដឹងដែរណាអូខេបងប្អូនទាំងអស់វិបុលចូលតាម website អត់បានចូលប្រព័ន្ធអត់បានអញ្ចឹងវិបុលខ្ញុំដាក់ឈ្មោះវិបុលចូលប្រព័ន្ធហ្នឹងតាវិបុលអូខេខ្ញុំសូម voice ប្រាប់វិបុលតិច
ok người ta vậy mà bà xin cho chồng này với chat các bạn này nè ok like crew được kia có chạy miền bánh ha có chạy ta call mà nhưng mà nhầm bật vội đầm bay trái tọp lấy dương nhưng trái tọp mới quạt háo vậy lấy dương trôi lại dương quỳnh ok lấy chùm lão đây làm hát mê riêng làm hát nít cứខ្ញុំបាននិយាយឲ្យមិញប៉ុន្តែវាប្រហែលជាយើងអត់ច្បាស់អញ្ចឹងខ្ញុំអាច copy ចម្លើយវាមកជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាតែម្ដងអូខេនេះចម្លើយរបស់លេខ4ណាតែមើលទៅអូខេវាពិបាកដែរអញ្ចឹងចាំខ្ញុំធ្វើចម្លើយមួយជូនអ្នកទាំងអស់គ្នានៅលំហាត់លេខ4ណាបាត់ចាំខ្ញុំ share ចូលក្រុមឥឡូវយើងមើលលំហាត់លេខ5វិញលំហាត់លេខ5អូខេអ្នកទាំងនេះអាចសាកល្បងឆ្លើយមកអ្នកណានិយាយបានណាអូខេអ្នកលើ YouTube comment ឈ្មោះហើយនឹង ID ផងអ្នកនៅលើ YouTube ណាអូខេ 5 1 speaker compare throwing adverts into the air 2 ABC which one okay 2A អត់មានអ្នកឆ្លើយអញ្ចឹង22អ្នកដែរអូយសុំឆ្លើយបន្តិចមកបងប្អូនសុំឆ្លើយបន្តិចមកជួយនិយាយគ្រូខ្លះមកនិយាយគ្រូនិយាយឯងហត់ណាខុសក៏មានយកទោសទៅអីផងណា comment ពី YouTube មកក៏បានដែរណា Okay 2 His first piece of advice is to ABC A ក៏ឆ្លើយ ABC សិនហ្នឹង His first piece of advice is to make sure people find you on the search engine and 3 spend plenty of time on ABC okay creating links to increase traffic so B and then 4 the speaker A think email can be effective B is doubtful about using email C never send marketing email okay ដែលជគុណទៅតែដាក់ ID ចូលមើលមុនគេ okay the speaker ABC which one everyone is letter A thinks email can be effective and 5 it's good idea A give free samples away at the beginning B make the website free to visit C offer something free to encourage people to return so answer is letter C okay answer is letter C okay so continue everyone now we learn short presentation everyone answer my question have you ever give presentation have you ever given presentation answer please have you ever given presentation តើអ្នកនរគ្នាធ្លាប់ធ្វើបទបង្ហាញទេអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ទេនិយាយខ្មែរក៏បានដែរបើនិយាយអង់គ្លេសណាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ធ្វើបទបង្ហាញទេអ្នកទាំង20នាក់ no okay ឆាតចឹងក៏បានពុធាណា no teacher yes thank you ពុធា Okay, look at number 6. In the talk on effective internet advertising, the speaker uses the following expression to give tips and advice. Okay, the first thing is to នេះជាភាសាដែលយើងប្រើសម្រាប់ធ្វើ presentation ពេលយើងធ្វើ presentation អំពីអ្វីមួយយើងគួរប្រើភាសាអង់គ្លេស Okay ពុធាកុំព្យូទ័រនិយាយអត់ឮពុធាអាច
ចុចនៅលើអាកន្លែងកូនសោខាងលើហ្នឹងណានៅខាងលើជួរលើ website ហ្នឹងវាមានរូបកូនសោមួយរូបសោចុចអាកន្លែងសោហ្នឹងទៅឃើញមានពាក្យថា size setting យកកន្លែង size setting ហ្នឹងចុចពាក្យ allow ទៅលើ microphone ណាធ្វើអញ្ចឹងទៅលឺហើយណាធ្វើអញ្ចឹងទៅលឺហើយឬក៏បើមិនចេះចុចឆ្លៀតពេលមកសាលាតែមួយផ្លែតខ្ញុំធ្វើឲ្យលឺភ្លាមកុំព្យូទ័រណាឆ្លៀតមកសាលាមួយផ្លែតក្នុងម៉ោងធ្វើការណាអូខូច speaker អូខេកុំព្យូទ័រខូច speaker ខូច microphone អត់អីទេអញ្ចឹងអូខេខូច microphone ប្រើកាសទៅទិញកាសមួយ2រៀលអូខេអត់អីទេតាមមធ្យោបាយឆាតក៏បានអានេះគឺជាវិធីយើងបង្កើត presentation the first thing is to អានោះយើងចាប់ដើមដំបូងណា it's good idea to យើងប្រើ step បន្ទាប់មក you can do this by also remember that my third tip is never to before we finish don't forget what might be better is to ចុងក្រោយ complete finally ពេលយើង present ចុងក្រោយគឺប្រើពាក្យ finally ឥឡូវគេឲ្យយើងដើរតួណាដើរតួអ្នកនរនេះចេះសម្ដែងហ្នឹងមិនឥឡូវបកកែសម្ដែងណាគេឲ្យដើរតួ student A what is important to remember when deciding what type of advertising to use នៅពេលយើងចាប់ផ្ដើមជ្រើសយកការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបែបម៉េចតើមានអីសំខាន់ណា and student B what important about your target consumer when planning an advertising campaign គឺថាចំពោះអ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយរបស់យើងចំពោះអ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយរបស់យើងហើយយើងចង់ផ្សាយទៅគាត់អ្នកដែលប្រើប្រាស់ចុងក្រោយមកថាគេទិញតំណែងកាសទៅយកទៅស្ដាប់ហ្មងគេយកកាសនោះទៅស្ដាប់ហ្មងណាអូខេហើយដល់ពេលយកទៅប្រើអញ្ចឹងហើយគេហៅថាអ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយហើយតែបើ customer ផ្សេង customer គាត់អាចយកប្រើប្រាស់ក៏បានយកទៅលក់តក៏បានអញ្ចឹងក្នុងការអ្នកទិញអីវ៉ាន់គេមាន manufacturer អ្នកផលិតបន្ទាប់មក wholesaler អ្នកទិញតពី manufacturer បន្ទាប់មកមាន retailer ឬ customer ទិញតពី wholesaler បន្ទាប់មកមាន consumer គឺអ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយទិញយកមកប្រើហ្មងដូចថាយើងទិញទូរស័ព្ទឲ្យមកប្រើហ្នឹងហៅថា consumer ណាអូខេអញ្ចឹងនេះជាលំហាត់ទី6ទី7ខ្ញុំអត់មានចម្លើយទេគ្រាន់ឲ្យយើងធ្វើ presentation ខ្ញុំគ្រាន់បញ្យល់ទេណា Okay, number 7. Now make your presentation partner. Your partner can take the expression as you use them. Okay, so move to reading. Everyone wait me for a moment. I want to out a bit, just 1 minute. Okay, hello, I'm back now. I'm sorry, I'm busy a bit. Okay, now come back. In exercise 1, everyone, do you know who controls advertising in your country? Can you answer? Do you know who controls advertising in your country?
តើអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងទេថានរណាគ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយក្នុងស្រុកយើង Okay, one question from me to ask you. Do you support the fake advertising? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រប់គ្រងទេការ advertise ដោយបោកប្រាស់ដូចថាអ្នកលក់ online ខ្លះគាត់បោកថាគាត់លក់ខាតគាត់លក់បញ្ចុះតម្លៃតាមពិតគាត់លក់ចំណេញតែប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់ប្រាប់យើងថាគាត់លក់ខាតអញ្ចឹងការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបែបនេះទទួលយកបានឬទេអូខេតើគួរតែមានទណ្ឌកម្មឬទេអូខេបងប្អូនមានយោបល់មកមានទណ្ឌកម្មទេអ្នកដែលផ្សព្វផ្សាយបោកយើងណាគាត់ហ៎គាត់ថាគាត់លក់ខាតហើយគាត់លក់ខាតហើយអូខេអញ្ចឹងពួកយើងយល់យ៉ាងណាដែរដែលគាត់និយាយថាលក់ខាតតែពិតគាត់អត់ខាតទេគាត់បោកយើងទេអ្នក YouTube មានយោបល់មួយមើលអ្នកផ្សាយបោកប្រាស់យើងsẽលក់ខាតពីតែណាលក់ខាតទេកុំចេះនិយាយហួសហេតុស្បីលក់លៀងឃ្លាំងក៏មិនខាតដែរខ្ញុំធ្លាប់អ្នកលក់ដូរដែរបោកខ្ញុំមិនបានគាត់ហើយអ្នកលក់លេគាត់ថាសំទោសអ្នកលក់លេអ្នកលក់អីវ៉ាន់អនឡាញគាត់ថាគាត់មិនបានបខំអ្នកណាឲ្យជឿគាត់ទេអញ្ចឹងគាត់គ្មានទោសទេខ្ញុំថាអីបងឯងគាត់អញ្ចឹងខុសហើយបងឯងមានអានច្បាប់ស្រុកខ្មែរអត់មិនច្បាប់ខ្មែរច្បាប់បរទេសក៏មានដែរច្បាប់ញុះញង់កាលណាយើងនិយាយប្រាប់គេយើងញុះញង់ហើយយើងនិយាយមិនពិតគេមិនជឿឬជឿក៏ដោយគេមិនជឿក៏ដោយគឺជាការញុះញង់ណាញុះញង់មានទោសអូខេហើយគាត់លេងតគាត់ប្លុកខ្ញុំចោលហ្មងគាត់និយាយឆ្នេះខ្ញុំគាត់ប្លុកខ្ញុំចោលសម្បូរគាត់ថាគាត់អត់មានតែបខំអ្នកណាឲ្យទិញរបស់គាត់ទេអញ្ចឹងណាគាត់មានបខំទេក៏មកចោទប្រកាន់គាត់អ្នកឯងជឿអ្នកឯងជឿឲ្យតែថាអញ្ចឹងហើយដែលនិយាយហ្នឹងគឺអត់មានទោសក៏ពិតមែនប៉ុន្តែសម្រាប់ពីមុនស្រុកឥឡូវមានទោសញុះញង់ឃើញគេជាប់គុកសាញុះញង់ច្រើនអ្នកទេគេត្រឹមត្រូវប្រជាជនគឺគួរតែមានទណ្ឌកម្មកណាយល់ថាកន្លែងហ្នឹងគួរតែមានទណ្ឌកម្មណាដូចជានៅក្នុងការផ្សាយខ្លះបោកហ្មងហើយបានជាកណាដឹងថាបោកអ្នកទាំងគ្នាព្រោះកណាធ្លាប់ចាញ់បោកគេមែនណាគេប្រាប់ថារបស់ហ្នឹងបោះជប៉ុនគេតានីហ្មងជប៉ុនដល់យកមកបោះចិនសោះ made in China ហើយរបស់ហ្នឹងមិនមែនរបស់ជប៉ុនផលិតនៅចិនទេណាគឺរបស់ចិនសុទ្ធសាធរម៉ាកហ្នឹងរបស់ជប៉ុនអត់មានសោះអូខេតែគាត់ធ្វើរូបរាងដូចរបស់ជប៉ុនអញ្ចឹងហើយយើងខលទៅសួរនាំគាត់ឆ្លើយមកយើងបាន 2-3 ម៉ាត់គាត់បិទ block យើងចោលហ្មងនឹងធ្លាប់ចាញ់បោកគេម្ដងហ្នឹងបានថាអូម្ដងហ្នឹងបានហើយកុំចាញ់បោកតទៀតអ្នកលក់អនឡាញល្អមានមិនអត់ទេចង់ដឹងធ្វើម៉េចដឹងថាអ្នកលក់អនឡាញល្អខ្ញុំមានវិធីឲ្យតែនៅនឹងមានផ្ទះសម្បែងហាងលក់ត្រឹមត្រូវអាហ្នឹងគេលក់អត់បោកទេតែទិញគេនៅហាងក៏បានទិញនៅតាមអនឡាញក៏ដឹកឲ្យក៏បានប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំឲ្យតែអ្នកមានហាងខ្ញុំមិនដែលទិញអនឡាញខ្ញុំទៅដល់ហាងមកស្រួលរើសណាតាមអនឡាញយកមកយកខុសអូខេអញ្ចឹងយើងតទៅវិញឥឡូវយើងមើលស្រុកគេនេះស្រុកគេគេមានស្ថាប័នមួយហៅថា ASA read about the ASA អ្នកនៅក្នុង YouTube អាចឆ្លើយតបបានគ្រប់ពេលវេលាណាខ្ញុំមើលរហូតនេះខ្ញុំមើលឃើញខ្ញុំឆ្លើយតបជាមួយអ្នក YouTube ដែរណាអ្នកនៅនេះក៏ចឹងដែរឆ្លើយជា voice ក៏បានឆ្លើយជា chat ក៏បានណាអូខេយល់យើងបើក mood ទៅ unmute ទៅយើង voice បានហើយយើងនិយាយបានហើយណាអូខេឥឡូវយើងដល់មើលម៉ោង 6:44 អូខេ advertising standard ខ្ញុំនាំអ្នកឲ្យមើលការអានជាភាសានៅក្នុងនេះវិញមានបកប្រែខ្មែរណាមានបកប្រែខ្មែរគេមានបកប្រែខ្មែរជូនអ្នកទាំងគ្នាតែខ្មែរអានខ្លួនឯងខ្ញុំអានតែអង់គ្លេសឲ្យទេ
បរិយាធំតិចដើម្បីយើងស្រួលមើលណាស្រួលមើលទៅក្នុង YouTube ក៏មើលច្បាស់ក្នុងនេះក៏មើលច្បាស់ខណៈបរិយាធំអូខេadvertising standard the advertising standard authority works to keep advertising legal decent honest and truthful the ASA resolves thousands of complaints each year. It judges advertisements, direct marketing, and sale promotion against a set of codes. And its rulings are made independently of both government and advertising industry. អញ្ចឹងយើងមើលកន្លែងនេះអាជ្ញាធរផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងស្តង់ដារគ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងគឺគាត់មានអំណាចដូចតុលាការអញ្ចឹងគាត់អត់ចំណោះរដ្ឋាភិបាលទេតែគាត់មានច្បាប់ប្រតិបត្តិគាត់មួយក្រមប្រតិបត្តិណាគាត់ធ្វើតាមក្រមប្រតិបត្តិset of codes code ហ្នឹងបើបកប្រែខ្មែរថាច្បាប់រដ្ឋប្រវេណីឬក៏ច្បាប់ឬក៏ក្រមរដ្ឋប្រវេណីជាច្បាប់អីគឺជាច្បាប់គ្រប់គ្រងលើសិលធម៌រស់នៅដោយអ្នកញុះញង់អីហ្នឹងអ្នកញុះញង់គេហ្នឹងគឺជាប់ច្បាប់រដ្ឋប្រវេណីហ្នឹងឯងណាអ្នកញុះញង់គេហ្នឹងអូខេគាត់មិនប្រព្រឹត្តអក្រិតទេតែគាត់បំផុលគេឲ្យធ្វើអាហ្នឹងគឺជាក្នុងបទព្រហ្មទណ្ឌស្រុកខ្មែរយើងឥឡូវព្រហ្មទណ្ឌហ្នឹងតែពីមុនគឺរដ្ឋប្រវេណីឯងមិនដល់ព្រហ្មទណ្ឌទេជាការពិន័យស្រាលហ្នឹងអញ្ចឹងច្បាប់ហ្នឹងគឺគេប្រើកូដស្រុកខ្មែរយើងរដ្ឋប្រវេណីគេប្រើ civil codes ណា civil codes គេប្រើពាក្យ civil codes រដ្ឋប្រវេណីអូខេឥឡូវយើងមើលទៅលំហាត់លេខ2 Here are 3 cases the ASA has successfully dealt with. Read each case and study afterwards. Discuss the following. យើងអាន case ទាំង3នេះហើយយើងអានទាំង3ហ្នឹងហើយយើងឆ្លើយសំណួរ3នេះ Is the type of advertising mentioned common in your country? តើប្រភេទទាំងអស់ហ្នឹងវាមានលក្ខណៈជាធម្មតានៅប្រទេសយើងឬទេកើតឡើងជាធម្មតាឬទេ Second question do you think advertisers were completely wrong in each case study តើយើងគិតថាអ្នកផ្សាយហ្នឹងពិតជាខុសទាំងស្រុងមែនទេក្នុងករណីមួយ And last question have you had any similar experiences with advertising តើអ្នកធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ស្តៀងនឹងទេជាមួយនឹងការផ្សព្វផ្សាយខ្ញុំមានហើយគឺខ្ញុំត្រូវបានគេបោកឲ្យទិញរបស់មួយដែលគេកុហកថាជារបស់ជប៉ុនដល់ពេលយកមកគឺរបស់ចិនមិត្តភ័ក្តិមួយក៏មិនជឿខ្ញុំគឺទិញគេប្រាប់ថារបស់ថៃយកមកមិនមែនថៃទេចិនមែនណាថៃអត់មានម៉ាកនឹងលក់ទេអានឹងកុហកដែរណាអញ្ចឹងការផ្សព្វផ្សាយបែបនេះគួរតែពិន័យគួរតែមានទណ្ឌកម្ម Okay so everyone let's read with me all together ឥឡូវស្ដាប់មួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ការអានរបស់ខ្ញុំហើយសូមកុំភ្លេចរៀនអានខ្លួនឯងផងណារៀនអានខ្លួនឯងផងខ្ញុំអានឲ្យស្ដាប់ក៏ប៉ុន្មានតែតម្រូវឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយរៀនអានខ្លួនឯងផងដើម្បីជាចំណេះដឹងខ្លួនឯងណាអូខេអញ្ចឹងក្នុងការអានខ្ញុំមិនអានកន្លែងនេះទេខ្ញុំអានកន្លែងបកប្រែខ្មែរអានេះអត្ថបទនេះខ្ញុំយកទៅសរសេរឡើងវិញហើយបកប្រែជាខ្មែរជូននៅក្នុងឯកសារនេះឯកសារហ្នឹងមាននៅក្នុង group Telegram យើងណារកមើល color ទៅឃើញហើយណា Case study 1 Mrs. Q bought a copy of the teenager girls magazine South for her 12-year-old daughter. However, her daughter responded to an advertisement for ringtones offering 2 tones 75 pence each in large red figures. Further down the page, in the small print were details of the standard cost for tones, graphic, and animations, which amounted to £4.50. The daughter
only saw 75 pence each in bold and didn't realize the offer was a subscription service. She began receiving lots of ringtones and paying £1.50 each time. Mrs. Q was astonished and angry that a magazine aimed at children could contain such an advertisement. The ASA launched a formal investigation. អ្នកនរគ្នាខ្ញុំសូមបង្ហាញពីຂនាតលុយរបស់អង់គ្លេសຂនាតលុយអង់គ្លេសតូចជាងគេហៅ pence ដូចយើងថាសេនចាតមកគឺ shilling ដូចយើងថាកាក់តមកបាន pound អញ្ចឹងຂនាតរបស់អង់គ្លេសគឺតូចជាងគ្នា12ដង12 pence equal 1 shilling 12 shilling equal 1 pound គឺវិញអញ្ចឹង1 pound គឺស្មើនឹង12 shilling ហើយក្នុង1 shilling ស្មើនឹង12 pence អូខេគេsay PENCE pence គេ pences 75 pence អានោះជាຂະຫນາດលុយអង់គ្លេសណាចម្លែកមិនដូចលុយយើងគឺខុសគ្នា10 Okay, continue everyone. Case study 2. Almost 300 people contacted the ASA to complain about TV commercial for the soft drink Fantasy. The adverts show people drinking the company's product Fanta Light and then spitting it out. The idea was that some people didn't like Fanta Light, but they would like the new drink Fantasy. The majority of the people who complained said the advert would cause bad behavior in children. The company said their target audience was 16 to 24-year-olds and not younger children. However, the ASA was concerned that young children would see the advert as fun and encourage them to spit. For this reason, it was agreed that the advert could only be shown after 9 o'clock in the evening. Okay, case study 3. Normally, Ms. A only buys organic or natural yogurt, but she decided to buy Danone's new brand of Shape yogurt. When she saw advertisement saying that Shape is simply a virtually fat-free yogurt packed with real fruit, and because there are no artificial sweeteners, preservatives, or colorants, the delicious natural fruit flavor can really come through. However, when Ms. A got the yogurt home, she saw 11 additives on the ingredients list. She contacted the ASA via its online complaint form. 8 other people also complained about the claim that the product had nothing added to the fruit. Okay, so I have finished reading, and don't forget to learn this reading like this. Read at home. Okay, they're going to read at Pagoda. Okay, Black con mang map hai miền nốt say map. Okay, mình mua map pi, mua chỉ person, mua chỉ lady. Okay, good. Now we have exercise 3, everyone. Remember what I have read? អ្នកទាំងនេះចាំបានហើយបើខ្ញុំបានអានអញ្ចឹង complete អានឡើងវិញតាមខ្ញុំអាននឹងផងណារៀនអានតាមខ្ញុំបង្រៀននឹងផងឥឡូវយើងមើលលំហាត់លេខ3យើងចាំករណីទាំង3នឹងបានទេករណីទី1ខ្ញុំសង្ខេបណាគាត់ទិញទស្សនាបដីមកឲ្យកូនទស្សនាបដីឈ្មោះសៅតែទៅជាទស្សនាបដីហ្នឹងគាត់ដាក់ថា ringtone មួយតម្លៃ75 សេន 75 ផិនហ្នឹងឯងផិនហ្នឹងណាអញ្ចឹងគាត់គិតថាវាមិនថ្លៃទេគាត់ក៏ទិញតែពិតអាហ្នឹងមិនមែនទិញចម្រៀងណាគឺជា subscription គឺជាការចោះឈ្មោះប្រើប្រាស់ដូចយើងចោះឈ្មោះជាមួយ set card អញ្ចឹងយើងចោះឈ្មោះអញ្ចឹងគេកាត់មួយខែប៉ុន្មានកាត់រហូតអាហ្នឹងគេហៅថាចោះឈ្មោះប្រើប្រាស់អង់គ្លេសហៅថា subscription អញ្ចឹងគាត់ផ្លេចគិតមួយអាទិត្យគេមួយថ្ងៃគេយក75 pound ចុះមួយអាទិត្យអស់ប៉ុន្មាន
mà tích ở 75p សំទៅ 75 pence អញ្ចឹងមកទឹកអស់មក 4 pound ជាងនោះធ្វើឲ្យម្ដាយខឹងមែនទែនគាត់មានដឹងថាទិញម្ដងរួចទេណាទិញវាជាការ subscription ជាការចោះឈ្មោះប្រើប្រាស់គិតលុយរហូតដល់ពេល study 2 case study 2មានន័យថាក្រុមហ៊ុន Fanta Z ហ្នឹង Fanta Zero ហ្នឹងគាត់ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មគាត់ថាអ្នកណាផឹក Fanta Light ហើយគឺស្ដោះចោលហ្មងខ្ជាក់ចោលអញ្ចឹងធ្វើឲ្យក្មេងៗមួយចំនួនវាខ្ជាក់តាមការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មអញ្ចឹងបញ្ចុកបាយវាទៅវាខ្ជាក់ព្រុសអាក្មេងទូចៗណាវាមើលផ្សាយហ្នឹងអញ្ចឹងគេក៏ complain ថាអីមិនទៅផ្សាយអញ្ចឹងធ្វើឲ្យក្មេងយកទម្លាប់តាមអញ្ចឹងគេក៏ឈប់ផ្សាយពេលក្មេងមិនទាន់គេផ្សាយពីម៉ោង 9 យប់ទៅហើយបាទនេះទៅដោះគោជូរនេះចាក់ហឺតនេះទៅដោះគោជូរម៉ាក់ shape នេះគាត់ថាអត់មានអីដាក់គ្រឿងទេគឺធម្មជាតិសុទ្ធមានណាថែមគ្រឿងផ្សំឡើង12មុខពីលើហ្នឹងអញ្ចឹងគេអ្នកដែលប្រើគេប្តឹងហ្មងឃោសនាអញ្ចឹងតែដល់ពេលលក់ផ្សេងណាអាហ្នឹង case study ទាំង3គឺរឿងអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលកន្លែងនេះតោះនេះឥឡូវលំហាត់ហ្នឹងយើងអាចធ្វើបើសិនជាដឹងចម្លើយសូមប្រាប់ខ្ញុំណា 1 the company តើក្នុង case study ណាមួយលំហាត់លេខ3ហ្នឹងណាតើពី1ដល់7ក្នុង case study ណាមួយ 1 the company should argue that all information was provided អាហ្នឹង case study អាហ្នឹងក្នុង case study ប្រហែលអ្នកណាដឹងអត់មិនក៏វាយអសតបានចឹង case study ប្រហែលហ្នឹង okay what happened to my okay case study what happened mất một vài sọt bàn chẳng okay number 1 with case study 1 wait a moment everyone I check it why okay, sorry so I move to another what happened hai đứa bàn chẳng keyboard ở đá này ô trời nhà sọt không ai giống anh chẳng ăn keyboard chẳng để bàn về nha ăn keyboard mình let's case study 1 for number 1 case study 1 how about number 2 the customer didn't have bought it if they didn't like the ingredients that were included this is in case study 3 okay now she should have read the packaging more carefully this is case study 3 okay number 4 the company must know that children would copy the image case study 2 okay and 5 people should always check the terms and conditions cái term condition đó okay lệ khăn
ឬយើងហៅថាកិច្ចព្រមព្រៀងណា So case study 1 6 in this case the company couldn't show the adverts during the day. This is case study 6. Case study 6. And then the rules say advertiser don't take advantage of young reader. This is case study 1. Okay, chẳngអ្នកមើលក្នុង YouTube 7អ្នកណា7អ្នក Now we learn modal verb. Before that, please everyone, where is modal verb in the sentence? Sentence 1, where is modal verb? Modal verb នៅណាប្រយោគទី1អ្នកណាដឹង Modal verb នៅណា The company could នេះ could ណាគឺ modal verb ណា could. The customer needn't នេះក៏ modal verb ដែរ She should modal verb. The company must have known នេះគេមានវែងទាំងគូពេញតែគូតែ modal បានហើយ must ណា People should. In the case the company couldn't is modal verb. The rules say advertiser mustn't, so mustn't is modal verb. So everyone, we learn modal verb. Remember what is or are modals. Okay. I already explained to you, everyone, in video clips. I don't know you have watched or not. But this is part 1 video. Some of you watch. Okay. មានអ្នកខ្លះមើលហើយព្រោះនេះជាភាគ1ឯវីដេអូភាគ1ណាអញ្ចឹងយើងមើលឥឡូវខ្ញុំចង់អញ្ចេះអ្នកតាគ្នាពេលចប់ទៅខ្ញុំហៅឈ្មោះព្រោះអីហៅឈ្មោះ tick វិញព្រោះអីការពារកុំឲ្យគ្រូផ្សេងថាខ្ញុំគេ tick គ្រប់គ្នាខ្ញុំមក tick ខ្ញុំយកតាមប្រព័ន្ធឥឡូវខ្ញុំហៅឈ្មោះវិញណាពេលចប់ទៅអូខេអ្នកអត់ឮឈ្មោះសូមសរសេរនៅក្នុងឆាតណាអ្នកដែលឮហៅហើយនិយាយអត់បានគឺសូមសរសេរក្នុងឆាតអញ្ចឹងចំណាយពេលបន្តិចដើម្បីហៅ attendant អូខេអានេះយល់ព្រមទេ Yes teacher. Why? Okay, modal auxiliary verb. ខ្ញុំសូម check មើល speaker ខ្ញុំតិចដូចខ្ញុំចង់មានបញ្ហាអត់អីផងអត់អីទេ Okay. Okay, nothing អត់អីទេដំណើរការធម្មតាអូខេណាហ៊ុនធនក៏យល់ព្រមដែរ Modal auxiliary មាន have អូខេមាន have មាន verb be សំទោសមាន verb be មាន verb have មាន verb do អាហ្នឹងគេហៅ modal auxiliary នេះគេហៅមិន modal auxiliary ទេគឺ modal verb number 2 គឺ modal verb modal verb គឺមានដូចជា must may might អូខេហើយមាន can មាន can could ហើយមានshall should should នឹងមាន
will និង would ដែលគេស្គាល់វាថា preempt prepare preempts prepares and 1a and 1o គេស្គាល់ modal verb គឺតាមអញ្ចឹងណាគឺ preempt គឺ m 3នេះមាន must may might ដល់ពេល3គូគឺ three pair គឺ3គូគឺ can could shall should will would ហើយ 1o គេ 1o គឺ one មានពាក្យមួយដែរគឺ ought to នឹងក្រុមទី2ចុះក្រុមទី3 modal verb ក្រុមទី3គឺក្រុមគេថា semi modal verb អ្នកខ្លះអាន semi ណាតែពិតពាក្យហ្នឹងមិនអាន semi ទេណា semi modal verbs semi modal verb មានដូចជា have to សំទោសមានដូចជា need there ហើយនឹង need there ហើយនឹង used to អញ្ចឹង modal verb ដើមកំណើតរបស់វាមកគឺមាន3ក្រុមហ្នឹងណា3ក្រុមហ្នឹងចុះយើងកំពុងរៀននេះរៀនក្រុមទីប្រមាណយើងរៀនក្នុងមេរៀននេះគឺរៀនក្នុងក្រុមនេះតែមួយទេរៀនតែនេះមួយទេណាមេរៀនយើងនេះរៀនតែនឹងមួយទេណាអញ្ចឹង modal verb អានេះយើងរៀនរួចពីមុនមកហើយអ្នកណាក៏ធ្លាប់រៀនដែរ verb to be verb to have verb to do នោះដូចជាប្រើក្នុង present simple do you know me គេឯង present perfect have you got my homework have you done my homework ហ្នឹងប្រើក្នុង present perfect ណា be ដូចជាប្រើក្នុង present continuous អីជាដើម I am teaching English អីជាដើមអញ្ចឹងទៅណាឥឡូវយើងរៀនក្នុងមេរៀនទី4នេះគឺរៀនអំពី modal verbs ហើយverb ទី3នេះយើងរៀននៅពេលក្រោយណា semi modal verb រៀននៅពេលក្រោយអញ្ចឹង modal verb ប៉ុណ្ណឹងអស់នៅទៀតនៅមួយក្រុមទៀតអាចក្រុមទី4គឺគេហៅថា modal like verb អាហ្នឹងមិនមែន modal verb ទេប៉ុន្តែវាប្រើដូច modal verb មានន័យថាវាត្រូវប្រើជួយគេ modal verb គឺជា verb ជួយគេដើម្បីកែប្រែអត្ថន័យណាកែប្រែអត្ថន័យអាចទៅជាន័យខ្លាំងឬន័យខ្សោយណាអញ្ចឹង modal verb like verb មានន័យថា verb ហ្នឹងគឺមិនមែន modal តែប្រើដូច modal verb ណា modal like verb មានដូចជា have to have to be allowed to be supposed to អញ្ចឹង modal verb មាន4ក្រុមបើគិតទៅប៉ុន្តែអាក្រុមនេះជាក្រុមចុងក្រោយគេក្រុមនេះយើងនឹងរៀននៅមេរៀនផ្សេងទៀតអញ្ចឹងមេរៀននេះមួយនេះយើងរៀនរួចហើយរៀនតាំងពីកម្រិតទាបមួយនេះគឺកម្រិតកំពុងរៀននេះមួយនេះគឺរៀននៅពេលក្រោយអានេះក៏រៀននៅពេលក្រោយដែរអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងយើងរៀនទៅមុខទៀតជួបហើយឥឡូវចំពោះ model នេះខ្ញុំបានបញ្យល់ក្នុងវីដេអូ clip ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលវីដេអូ clip ឡើងវិញឥឡូវខ្ញុំអត់បញ្យល់ទៀតទេកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំដាក់ចម្លើយជូនហ្មងណាអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលនេះ 1 could 2 didn't 3 should 4 must 5 should 6 couldn't and last one is mustn't ឥឡូវគេឲ្យរើសអាពាក្យដែលយើងគូបន្ទាត់មិញហ្នឹងមកដាក់នៅតាមនេះអូខេ possibility can ប្រើជាមួយហើយហ្នឹង could can ក៏បានប្រើ could ក៏បាន possibility and then obligation must or mustn't and then advice we use should
And then criticism, we also use should. តែអ្នកនេះសូមមើលវីដេអូ clip ណាដើម្បីរៀនពី grammar ហ្នឹងហើយបើមើលមិនយល់សួរខ្ញុំបានគ្រប់ពេលវេលាណាអូខេសួរបានគ្រប់ពេលវេលាអូខេdeduction per must បូកនឹង tell plus verb 3 អញ្ចឹងគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែឯកភាពណាគឺយើងត្រូវហៅ attendant មិនមែនដាក់ attendant តាមយើងយកតាម e-learning ទេគឺត្រូវហៅដើម្បីមើលថាអ្នកណាចូលរៀនពេញលេញល្អអញ្ចឹងណាអូខេ lack of obligation we use didn't have to and didn't need to នឹងមួយទៀតប្រើអីខ្ញុំសរសេរទៅក្រោយព្រោះនេះចន្លោះវាតូចពេកអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ថាអូខេ sorry គឺ needn't have plus verb 3 okay ហើយហ្នឹង no possibility can't និង couldn't និង couldn't okay Right, so which sentence refer to the past sentence នេះ1ដល់7នេះមួយណាជា past tense okay នេះ identify how are these modal verb form គឺ past tense របស់វាគឺប្រយោគណា sentence 2នេះ past tense គឺ sentence 2 sentence 4 Yes, sentence 2 and sentence 4 គឺប្រយោគ Okay. Sentence 2 and sentence 4. Sentence 2 and sentence 4. And the answer they are formed. The form យ៉ាងម៉េចអាហ្នឹង formed by modal plus have plus verb 3ណាខ្ញុំចំណាំ modal verb មានន័យថាអត់មានទម្រង់ past tense ទេអញ្ចឹងបើចង់ធ្វើទៅជា past tense គេត្រូវបង្កើត structure នេះគឺប្រើ modal verb បូកនឹង have បូកនឹង verb 3ឧទាហរណ៍ខ្ញុំនិយាយថា yesterday ខ្ញុំឧទាហរណ៍ណាyou may have been here បើសិនថ្ងៃនេះយើងនិយាយវិញ today you may be here ឃើញទេប្រយោគសម្រាប់បច្ចុប្បន្នយើងប្រើ maybe ចឹងហ្មងប្រហែលថ្ងៃប្រហែលជានៅហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹង But yesterday you may have been here too ប៉ុន្តែម្សិលមិញក៏ឯងនៅហ្នឹងដែរអញ្ចឹងកាលណានិយាយពីម្សិលមិញគឺយើងប្រើ structure បែបហ្នឹងគឺប្រើ have បូកនឹង verb 3 អូខេយ៉ាងឧទាហរណ៍ខ្លីនេះឥឡូវយើងមើលចម្លើយជ្រើសរើស underline the correct verb in these tenses ចូលគូសបន្ទាត់ពីក្រោម verb ដែលត្រឹមត្រូវក្នុងប្រយោគទាំងអស់នេះ
So let underline with me, everyone. If you do already, please tell me. So one answer is should. Two answer is didn't need to. Yeah, didn't need to. And three answer mustn't. Four answer must have. Five answer couldn't get. Six answer didn't have complaint. อันนี้ past tense เนี่ย past tense นะ past tense ไหน say ตรงนี้ consumer don't have to or mustn't buy ยัง you don't have to ពោលជាជំរើស last one they shouldn't or couldn't เนี่ย couldn't have tried they shouldn't sorry not couldn't เนี่ย they shouldn't have tried ក៏ជា past tense ដែរអញ្ចឹងក្នុងលំហាត់នេះមាន past tense ពីរប្រយោគគឺ number 6 and number 8 okay you know now exercise 7 suppose that you work as an authority to control advertising okay in your country in here so what should you do with the advertising agency that make something wrong okay so all advertisers should remember that children will see their adverts company cannot say anything untrue about their products okay នេះគេឲ្យលំហាត់ទី7គេឲ្យយើងដើរតួជាអ្នកផលិតច្បាប់សម្រាប់គ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មអញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះអាចសរសេរជាច្បាប់អញ្ចឹងគេឲ្យរៀនសរសេរឥឡូវយើងមើល case មួយនេះ case study មួយនេះខ្ញុំអានជូនអ្នកទាំងនេះហើយអ្នកទាំងនេះចាំឆ្លើយមើលតើ ASA មានសិទ្ធិបញ្ឈប់ការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មនឹងមែនអត់អូខេអញ្ចឹងស្ដាប់ ASA យើងដឹងអាជ្ញាធរគ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្ម Ryan only 21 months old and his 4-year-old sister discovered a colorful envelope in the morning post and found a sweat inside suddenly Ryan's mother heard screams and found Ryan turning blue with the sweat stuck in his throat. It was a promotional gift from mobile phone company Vodafone. The envelope was addressed to an adult, but Mrs. Richardson contacted the ASA. Small children can't read. They are just curious, she complained. The ASA investigated and Vodafone agreed not to use this type of promotion again in the future. ចឹងគាត់តែរឿងមួយជាប់កក្មេងជាប់ពងកក្មេងដោយសារស្កកស៊ូរបស់ក្រុមហ៊ុន Vodafone ASA បានបញ្ឈប់ការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មនឹងមកអត់ឲ្យផ្សាយទៀតទេអត់ឲ្យប្រើ style នឹងផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទៀតទេ Your opinion everyone ឥឡូវកំណត់យើងតើ ASA ធ្វើយ៉ាងត្រូវឬទេណា ASA ធ្វើយ៉ាងត្រូវឬទេទៅប្រាប់ខ្ញុំមួយអត់មាននិយាយសោះ1ម៉ោងអីម៉ោងជាងហើយឥឡូវប្រាប់ខ្ញុំមួយមកតើ ASA មានបញ្ឈប់ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបែបហ្នឹងត្រឹមត្រូវឬទេ Hello people here អ្នកនៅទីនេះឆ្លើយមកតើ ASA មានសិទ្ធិផ្សាយបញ្ឈប់ការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងឬគាត់បញ្ឈប់ហើយប៉ុន្តែថាតើគាត់ធ្វើនឹងត្រូវឬទេអូខេការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបែបហ្នឹង Hello everyone ស្រីទាំងអស់គ្នាឆ្លើយបានទេអូខេសូមឆ្លើយមួយមើលឆ្លើយជាខ្មែរក៏បានដែរត្រូវទេគិតថាអត់ត្រឹមត្រូវឈើបាទហេតុអី
ហេតុផលដោយសារតែក្មេងហ្នឹងអ្នកមើលថែក្មេងអត់បានល្អឈើបាទខ្ញុំយល់ឃើញដូចគ្នាណាគឺថាអត់ត្រូវបន្ទោសការផ្សាយគឺមកពីម្ដាយវាប្រហែសណាម្ដាយវាប្រហែសឲ្យទុកចិត្តបងអាយុ4ឆ្នាំមើលបងរ៉ៃអានអាយុ4ឆ្នាំទេអញ្ចឹងណាហើយរ៉ៃអានអាយុ21ឆ្នាំទេ21ខែទេសំទោសអញ្ចឹងអ្នកកំហុសគឺម្ដាយណាមិនមែនកំហុសអ្នកផ្សាយទេម្ដាយហ្នឹងមិនក៏យកអាប្រអប់សបុតដែលមានស្ករកស៊ូហ្នឹងឲ្យក្មេងលុកដល់អញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងត្រូវដាក់ឲ្យខ្ពស់ទៅណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំគិតដូចខ្ញុំដែរខ្ញុំគិតអញ្ចឹងដែរថា ASA មិនគួរប្រឈប់សោះព្រោះអីរឿងនេះរឿងក្មេងមនុស្សធំអត់ចេះមើលក្មេងណាអូខេត្រឹមត្រូវអូខេអរគុណច្រើនតែមិនមែនមានន័យថាឆ្លើយដូចខ្ញុំបានត្រូវមែនទេយើងអាចមានសិទ្ធិឆ្លើយបែបណាក៏បានចម្លើយឯករាជ្យណាព្រោះនេះពួកយើងមានសិទ្ធិគិតដោយឯករាជ្យណាមានសិទ្ធិដោយគិតដោយឯករាជ្យក្នុងការរៀនក្នុងការនិយាយស្ដីអ្នកនរគ្នាមានសិទ្ធិនិយាយដោយឯករាជ្យណាឥឡូវយើងរៀនមួយទៀតអញ្ចឹងក្នុងសៀវភៅនេះមិនមែនត្រឹមតែបង្រៀនយើងតែភាសាអង់គ្លេសទេបង្រៀនទាំងវិធីធ្វើការងារទៀតOkay now delegate what is delegate Okay ការផ្ទេរការងារឬការផ្ទេរកាតព្វកិច្ចឬការផ្ទេរសិទ្ធិហើយគេប្រាប់ថាតើយើងត្រូវផ្ទេរសិទ្ធិយ៉ាងម៉េចនេះជាចំណងជើង7 everyone A tailor the work to individual B positive C give incentives D define the expectation and objectives E delegate complete task F let go G avoid misunderstanding so in this exercise you need to decide after you have read over here when you finish reading this is the title and then number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 number 6 and number 7 please choose the correct title for each tip this is called tips tip for you to delegate okay tip មានន័យថាការផ្ដល់អនុសាសន៍ដល់យើងរបៀបផ្ទេរការងារឲ្យគេធ្វើគឺត្រូវធ្វើម៉េចណាឥឡូវសូមអានអានឹងទាំងអស់គ្នាមកខ្ញុំចាំយើងដាក់លំហាត់ហ្នឹងចាំយើងសម្រាប់ចិត្តបំពេញលំហាត់ហ្នឹងឥឡូវអាននៅណាខ្ញុំសូមអានឲ្យកន្លែងអក្សរខ្មែរណានេះកន្លែងអក្សរខ្មែរ How to delegate now new managers often find it difficult to delegate the task they used to do but getting others to do what you did so well is a key to good management គេថាអ្នក manager ថ្មីខ្លះគាត់ទៅឡើងឋានៈមកថាខ្ញុំកំពុងធ្វើគ្រូបរិញ្ញាបត្រសុកឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាស្រាប់គេយកខ្ញុំធ្វើជានាយកសាលាអញ្ចឹងខ្ញុំមានពេលណាមកបរិញ្ញាទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំទៅផ្ទេរការងារបរិញ្ញាហើយខ្ញុំជាគ្រូល្អបានគេតម្លើងទៅដល់នាយកសាលាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យអ្នកផ្សេងទទួលការងារពីយើងបានហើយធ្វើល្អដូចយើងឬក៏ល្អជាងយើងអានឹងពិបាកណាស់ប៉ុន្តែបើសិនតែយើងអាចធ្វើអញ្ចឹងបានយើងជា good management ណាយើងជាអ្នកដឹកនាំល្អអញ្ចឹងគេប្រាប់របៀបបើយើងមិនចេះទេការងារឲ្យគេទេសូមប្រើរបៀបខាងក្រោមនេះមាន7របៀបណា7របៀបគេដាក់ឲ្យយើងធ្វើ A នេះ tailor the work to individual គឺបកប្រែអញ្ចឹងកាត់មួកតម្រូវក្បាលតម្រូវមួកមិនត្រូវទេគឺកាត់មួកតម្រូវក្បាល B positive ក្តៅស៊ីរៈត្រជាក់ស៊ីជ្រៅសូមចាំណា B incentives ត្រូវផ្ដល់កម្លាំងចិត្តឲ្យគេ define expectation and objective បញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ថាគេបានលទ្ធផលអីពេលធ្វើការងារហ្នឹងទៅណា delegate complete task ប្រើមនុស្សត្រូវមានទំនុកចិត្តមានន័យថាបើឲ្យគេធ្វើកុំតែញញឲ្យគេធ្វើទៅណាយើងចាំឆ្លើយសំណួរទៅបានហើយ let go ប្រឡែងទៅណាឲ្យគេធ្វើកុំបាច់ទៅសង្ស័យអីទៅតាមដានមើលណា
avoid misunderstanding ជៀសវាងការយល់ខុសធ្វើម៉េចកុំឲ្យអ្នកទទួលការងារយើងនឹងយល់ខុសទៅបានហើយអូខេយើងមើលត 1 it should be challenging to make use of their specific skill that you may not have 2 this is much more satisfying for the person delegated to than bits and pieces. If people feel they have ownership of a whole manageable project, they will usually rise to the challenge. 3. Don't start by saying, I know you're really busy and don't have time for this, but explain why the job is important and why you have to choose them. Also explain what rewards are, possibly financial or psychological. Okay ទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តណាទាំងផ្លូវហិរញ្ញវត្ថុទាំងផ្លូវចិត្តកុំប្រាប់ថាអូខ្ញុំអត់ចង់រំខានឯងខ្ញុំដឹងឯងរវល់ណាស់ប៉ុន្តែឯងត្រូវធ្វើរឿងហ្នឹងកុំនិយាយអញ្ចឹងយើងត្រូវបញ្យល់ថាឥឡូវការងារឯងធ្វើទៅបានអីទទួលបានអីខ្លះមកវិញអញ្ចឹងណាអូខេ continue number 4 specify what results are needed the deadline and how often the employee should update you After you have briefed the person, ask them to explain back to you they are going to do to ensure the instructions are clear. Okay? 6. Don't check up on them. Make yourself available to answer questions, but allow them space to work on their own. 7. Give lots of praise, have full feedback, and constructive criticism. It boosts confidence and save time next time. Okay, so answer. Do you know the answer, everyone? តើអ្នកណាស្គាល់ដឹងចម្លើយវាទេ Number 1. Okay, number 1, everyone. Okay, number 1 with A, tailor the work to individual. Number 2 with E, delegate complete tasks. Number 3, give incentive. Number 4, D, define expectation and objectives. 5, avoid misunderstanding. 6, let go. 7, be positive. Okay. ចឹងធ្វើម៉េចសរសើរគេទៅជាក់ណាអូខេ Now look at the bad delegator what is bad delegator គឺអ្នកផ្ទេរការងារដ៏អាក្រក់បំផុត Okay so everyone look here the listening so listen first before doing exercises There are exercise 3 about this listening. So now listen first. Listening script 4.2. A bad delegator. Hi, Harry. Sorry to bother you, but I'm so busy. Could you help me? I know you're busy too, but I have a meeting with the managing director tomorrow, and I don't have time to do the schedules for next week. I know you did them last time I was off sick, so I thought you could do them again. I don't want to give you anything too difficult, do I? So if I give you this, sorry, I haven't had time to sort through it, but you'll work it out. Okay, great. Sorry, must go. If you have any questions, ask Mary. I think she did the schedules last time I was on a holiday, so she can help too. Fine. Bye. Okay, this is a bad delegator. A bad delegator នេះជាអ្នកដែលផ្ទៃការងារអន់បំផុតគាត់អត់ follow តាម
tip ទាំង7ហ្នឹងទេ Okay, look at module 4 everyone here module 4 exercise 3 I'm sorry that I say module 4 exercise 3 listen to a manager talking to a member of the department his department which of the tip 1 to 7 delegate thing doesn't he follow អញ្ចឹងក្នុង tip ទាំង7ហ្នឹងតើគាត់អត់ follow ទៅលើចំណុចអីខ្លះគឺអត់ follow ច្រើនណាស់ហើយចាំមើលចម្លើយអ្នកនរនេះចាំមើលចម្លើយនេះគឺចម្លើយណាអូខេផែចិត្តចប់ហើយតើតែ1ម៉ោងទៀតចប់ហើយ1ម៉ោងទៀតចប់ហើយខ្ញុំនិយាយលេងដល់1ម៉ោងឯងអូខេអញ្ចឹងគាត់អត់ follow ទៅលើចំណុចលេខ1លេខ3លេខ5លេខ6និងលេខ7គាត់ follow បានតែលេខ2លេខ4គាត់បានតែ2ចំណុចទេគាត់ follow តែ2ចំណុចគឺលេខ2និងលេខ4ណា Number 1 the manager said I don't want to give you anything too difficult so it isn't challenging អញ្ចឹងអាលេខ1គេថាឲ្យហ្នឹងយើងធ្វើផ្ដេទេការងារគេទៅតាមជំនាញរបស់គេដល់ពេលនិយាយមកនិយាយថារឿងហ្នឹងអត់ពិបាកទេអញ្ចឹងមានន័យថាអត់ទុកចិត្តជំនាញគេ He starts saying I know you'll be really busy but ឃើញក៏អបយល់ថាការងារនឹងសំខាន់មិនទេគាត់និយាយថាគេអ្នកនឹងរវល់ណា 5 He doesn't ask okay he doesn't ask the employee to explain instruction back to him អញ្ចឹងគាត់អត់បានឲ្យបុគ្គលិកគាត់នឹងបញ្យល់ថាគាត់ប្រើធ្វើអីទេអញ្ចឹងអាចធ្វើខុសណាបន្ទាប់មកគាត់អត់ឲ្យគេសួរគាត់ទៀតគាត់ថាឲ្យទៅសួរម៉ារីណោះបើមានសំណួរទៅសួរម៉ារីអញ្ចឹង Number 6 ណា he won't be available to answer question and number 7គាត់អត់សរសើរគេឯងបន្តិចហ្មងណា he doesn't give any praise for the work the employee did on the schedule last time អញ្ចឹងកាលមុនធ្វើបានល្អណាស់កាលពីមុនគាត់ប្រើលើនឹងប៉ុន្តែគាត់អត់សរសើរទេគាត់សរសើរថាអ្នកនឹងធ្វើបានល្អទេអូខេនេះជាចម្លើយតែខ្ញុំស្រង់ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមើលទៅលំហាត់លេខ4ហើយលេខ4គេឲ្យធ្វើអីនេះជាភាសានិយាយក្នុងការអនុវត្តផ្ទៃការងារណាផ្ទៃការងារដែលល្អអញ្ចឹងភាសានិយាយហ្នឹងនៅក្នុង tip ណាមួយ tip ទាំង7នេះ1 to 7នេះក្នុង tip ណាមួយណា letter O can I borrow your expertise in something this is in number 1 tip number 1 and B and A I ask you but because អាហ្នឹងក្នុង tip number 3 and 4 and B let me know how it's going once a week please this is tip 4 I'll need to report on this with your finding and your recommendation this is also 4 stage 4 tip 4 and D so let's go through this one more time and check it clear that 5 tip 5 and then one thing you might want to think about this is tip 7 and next letter F you've done a great job on this so this is also number 7 you press your member department okay G I've got a job here and that will really interest you that's number 3 okay letter G now letter H I'd like you to be in charge of all of it number 2 tip number 2 and I what are you going to do so tip number 5 and then
Feel free to call me if you have any questions. Number 6 នេះប្រែនឹងបកប្រែថាកុំខ្លាចចិត្ត call សួរខ្ញុំចុះមិនអីទេអញ្ចឹង feel free to call me if you have any question កុំខ្លាចចិត្តណាមានសំណួរអីសួរខ្ញុំ call សួរខ្ញុំមកមិនអីទេហ្នឹងយើងឆ្លើយអញ្ចឹងណាយើងឆ្លើយអញ្ចឹង Okay continue can you give me this priority because yeah thank you បដិគុណមក Okay can you give me this priority because they need it as soon as possible number 4 the deadline for this is next Thursday also number 4 okay so exercise 5 exercise 6 exercise 5 about stress sentence stress you know stress people translate សង្កត់សំឡេងពាក្យថា stress គេបកប្រែថាសង្កត់សំឡេងបើសិនអារម្មណ៍វិញមានន័យថាបើសិនអារម្មណ៍មានថាអារម្មណ៍ stress អារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចអារម្មណ៍ stress នេះអារម្មណ៍ stress គឺអារម្មណ៍ខឹងនឹងការងារណាខឹងនឹងការងារណាឬក៏ធុញនឹងការងារអញ្ចឹងយើងទៅបទូ stress បទូអារម្មណ៍ខឹងអារម្មណ៍ធុញនឹងឯងណាអញ្ចឹង stress សម្រាប់ប្រយោគគេបកប្រែថាសង្កត់សំឡេងតែខ្ញុំអត់ប្រែសង្កត់សំឡេងទេ stress បកប្រែតម្លើងសំឡេងក្នុងមួយប្រយោគមានពាក្យមួយនិយាយខ្លាំងជាងគេហៅ stress ណា stress word គឺពាក្យដែលតម្លើងសំឡេងខ្ពស់ជាងគេឧទាហរណ៍ Can I borrow your expertise in something តើគេ stress ខ្លាំងណាស់ Can I borrow your expertise in something Okay Can I borrow your expertise in something ចឹងកន្លែងនេះគឺ expertise stress វានៅលើ expertise Okay one more I've asked you because so this is you stress on you let me know how it's going once a week so stress is here and then I need a report on this with your finding and your recommendation so and is stress so let me go through this one more time to check it's clear so one is stress on one here one thing you might want to think is about so my stress here but okay you've done a great job so stress over here I've got a job here that will really interest you so really and then I'd like you to be in charge of all of it so stress is all what are you going to do yeah stress is with do if you have any question so any stress and can you give me this priority because they need it as soon as possible so soon is stress and then last one the last one is next the deadline is this is next Thursday ប៉ុន្តែ stress អត់សំខាន់ទេទាំងអស់គ្នាក្នុងការនិយាយយើងនិយាយខុស stress ក៏គេស្ដាប់បានដែរវាមិនបញ្ហាទេសម្រាប់ប្រយោគកុំឲ្យតែ stress ពាក្យណាខុសណាអញ្ចឹងលំហាត់លេខ6ជាលំហាត់ដែលលេខ5ស្ដាប់ឡើងវិញ stress មិញហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ឲ្យស្ដាប់ទេព្រោះមកខាត់ពេលវេលាហើយលំហាត់លេខ6ជាលំហាត់ speaking ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នារៀនធ្វើរៀនផ្ទេរការងារឲ្យគេធ្វើណាផ្ទេរការងារអ្វីខ្លះឧទាហរណ៍យើងឲ្យគេទៅទិញកាហ្វេឲ្យយើងអាហ្នឹងក៏ផ្ទេរការងារដែរណាឧទាហរណ៍ថាឲ្យគេហ្នឹងរៀបចំឯកសារនៅក្នុង office ណាឲ្យគេរៀបចំពិព័រណ៍ពាណិជ្ជកម្មសម្រាប់សប្តាហ៍ហ្នឹងប្រាប់ឲ្យសមាជិកម្នាក់ទៀតនៃបុគ្គលិករបស់យើងហ្នឹងមិនបាច់ផ្ញើអ៊ីមែលផ្ទាល់ខ្លួនទៅក្រុមហ៊ុនឯទៀតទេតមកប្រើគេឲ្យធ្វើ report ស្ដីពីប្រសិទ្ធភាពនៃ website របស់ក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាអាចរៀនធ្វើ
ការងារនេះដោយជាមួយមិត្តភ័ក្តិយើងណាធ្វើផ្ទេរការងារធ្វើជាយកមិត្តភ័ក្តិយើងធ្វើជាកូនចៅយើងទៅផ្ទេរការងារគេតាម topic អស់នេះណា Oh, go to buy coffee for me like this. You know, there are many files in our office that I did not prepare yet. So please go to prepare. Okay. អានឹងជាការផ្ទេរការងារណាប៉ុន្តែធ្វើម៉េចផ្ទេរទៅទន់ភ្លន់ណាឥឡូវនិយាយពី report writing អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំនិយាយចំណុចសំខាន់នៃ report writing យើងគឺយើងមាន structure របស់វាគឺ topic report on សរសេរ topic នេះ Tip 1 keep the title of the report short it only need to tell the reader the subject អញ្ចឹងគេថាកន្លែង title ហ្នឹងគឺគួរតែធ្វើម៉េចឲ្យខ្លីព្រោះអាហ្នឹងគ្រាន់តែប្រាប់តែប្រធានបទទេ Tip 2 divide your report into sections to make it easier to read use headings such as introduction finding conclusion and recommendation អញ្ចឹងពេលយើងសេ report យើងគួរតែបង្កើតអញ្ចឹង report នេះគឺអ្នកនរគ្នារៀនឲ្យចាំ structure របស់វាពេលយើងធ្វើការយើងសរសេរ report យើងត្រូវសរសេរ style ហ្នឹងឯងណាសរសេរសេចក្តីផ្ដើមប៉ុន្តែខ្មែរយើងសេចក្តីផ្ដើមច្រើនតែប្រើពាក្យថាកម្មវត្ថុអូខេអញ្ចឹងដូចគ្នានេះគេដាក់ DM ឯតានេះអូខេគេដាក់ DM ឯតមក finding បានផលអីខ្លះរកពេលធ្វើហ្នឹងបានផលអីខ្លះបន្ទាប់មកគឺយើងត្រូវមាន recommendation សំណូមពរអនុសាសន៍អញ្ចឹងយើងធ្វើការមកវាបានសម្រេចខ្លះអត់សម្រេចអញ្ចឹងទៅមានសំណូមពរអីអនុសាសន៍អីអូខេនេះគឺជាប្រភេទរបៀបនៃការសរសេរ report នេះយើងអាន tip ទាំងអស់ដឹងហើយណា Tip 3 state the aim of the report in the introduction this will include why you have been asked to write it and what you will have done by the end this is introduction you have to write like this and then finding in the finding section describe the facts and information avoid giving opinion at this stage អញ្ចឹងក្នុងវគ្គ finding នេះគេមិនឲ្យយើងសរសេរកំណត់ខ្លួនឯងទេឲ្យសរសេរអ្វីយើងធ្វើបានអ្វីយើងធ្វើមិនបានមកណាបន្ទាប់មក recommendation យើងចង់បញ្ចេញកំណត់បានទេ recommendation in the final section make recommendation based on the findings and propose action ស្នើសុំវិធានការណាអូខេអញ្ចឹងគេប្រាប់ថា writing success ធ្វើម៉េចបានយើងសរសេរឲ្យបានជោគជ័យ writing success នៅនេះមើល writing success ធ្វើម៉េចឲ្យបានជោគជ័យសរសេរបានជោគជ័យ you can use structure ណា complete ណាគេត្រូវប្រើសំណង់សំណេរគឺ structure នេះឃើញទេមើលប្លង់អញ្ចឹងប្លង់របស់គេណា and organization for the report about ហើយនឹងការរៀបចំសរសេរ report ដូចខាងលើអញ្ចឹង as a basic guideline គឺដូចជាការណែនាំណាសេចក្តីគោលការណ៍ណែនាំ guideline មានន័យថាគោលការណ៍ណែនាំណាគោលការណ៍ណែនាំជាមូលដ្ឋាន for writing your own report ដើម្បីសរសេរreport ដោយខ្លួនអ្នកផ្ទាល់ on a variety of topics ស្ដីពី topic ជាច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានជារួម you can use structure and organization for the report about as a basic guideline for writing your own reports on a variety of topics ក៏ឲ្យយើងប្រើ structure ប្រើសំណង់សំណេរហ្នឹងដោយនឹងការចាត់រៀបចំនៅក្នុងហ្នឹងដូចខាងលើមិញអញ្ចឹងណាគឺដូច guideline ខាងលើអញ្ចឹងដូចគោលការណ៍ណែនាំខាងលើអញ្ចឹងស្ដីពីការសរសេរ report ដល់ខ្លួនឯងណាអញ្ចឹងឥឡូវមានលំហាត់មួយទៀតឲ្យយើងសរសេរ report ទៀតការសរសេរ report នេះលំហាត់នេះមួយការសរសេរ report ដែលគេឲ្យព័ត៌មានមកយើងហ្នឹងគេឲ្យព័ត៌មានអញ្ចឹងហើយព័ត៌មានអញ្ចឹងហើយយើងសរសេរ report ឲ្យគេមកសរសេរតាម style ខាងក្រោមអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់នេះយក homework អាហ្នឹងឯងយក homework អាហ្នឹងមួយឯងសរសេរ report ឲ្យខ្ញុំមួយបានអត់យកអត់បើអត់យកបើនៅស្ងៀមមានន័យថាយកណាអត់យកទេ teacher អត់យកទេហើយមិនព្រមឆ្លើយអូខេបាទឥឡូវអញ្ចឹងអត់យកអាហ្នឹងក៏អត់ទៅមិនអីទេអ្នកដែលអត់ឆ្លើយគឺអ្នកយកហើយណាអូខេអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយលេងទេអញ្ចឹងអត់យកអត់ទៅមិនអីទេឥឡូវខ្ញុំមានសរសេរគំរូណាសរសេរគំរូនេះ
សរសេរគំរូនេះខ្ញុំសរសេរគំរូមួយឲ្យអ្នកទាំងគ្នានេះ report ខ្ញុំសរសេរឲ្យណា report on visit to website and propose marketing strategy មិនបានខ្ញុំសរសេរចំណងជើងអញ្ចឹងព្រោះគេឲ្យ scenario មកនេះគេឲ្យរឿងមកនេះ you work in the marketing department of your company and your line manager has delegated you the task of preparing a short report. You must report on the number of people visiting the company website in the last 3 months and propose a marketing strategy. ឃើញទេ propose marketing strategy និយាយពីអ្នកបើមើល website របស់យើងក្នុង3ខែចុងក្រោយហ្នឹងតបមកយើងស្នើសុំយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារ for the next 3 months. You have already made some handwritten notes on the information below. គឺមាន note ស្រាប់នេះអញ្ចឹងយើងអាចមើលនេះគឺជាចំនួនប្រជាជនដែលមកលេង website របស់ក្រុមហ៊ុនហ្នឹងចាប់ពីខែ May April March May April អញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរទៀតដូច structure គេទៀត structure គេដាក់ DM គេ DM អញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរ The aim of this report is to comment on the number of people visiting the company website in the last 3 months and propose a marketing strategy for the next 3 months. Findings. Over the last 3 months, ខ្ញុំនិយាយពាក្យ3ខែព្រោះគំនូនឹង3ខែណា The number of visitors has increased by 650 មិនបានខ្ញុំដឹងថាឡើង650នាក់គឺខ្ញុំយក950នេះ2950ដកនឹង2300មកឃើញ650អញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរអញ្ចឹងណា There are two reasons for the increase. First of all, we launched a newsletter for subscribers. Secondly, in May, we ran a competition which was very popular with regard to cost. Banners have cost 3,200 euros a month, but very few people seem to visit the website as a result of these. On the other hand, the newsletter doesn't cost anything other than my time, but has helped to increase the number of visitors. Recommendation. In order to increase the number of visitors, I would recommend that we continue with the newsletter and run more competitions and quizzes. I also propose that we stop using banners and put more resources into setting up links with other sites to increase the traffic. អញ្ចឹងខ្ញុំឃើញថានេះខ្ញុំឃើញថាចុងក្រោយនេះឲ្យគេឃើញល្បីហើយក៏ឲ្យគេមកចូលមើលឲ្យគេបង់លុយអញ្ចឹងពេលដែលឲ្យគេចូលបង់លុយអត់មានអ្នកចូលមើលទេណាអញ្ចឹងគេក៏ឈប់ថាអូឈប់ឲ្យបង់លុយទៅចង់បង្កើនការនេះយើងត្រូវប្របែកសាខាទៅណាប្របែក subscribe ទៅប្របែកអ្នកដែលចោះឈ្មោះប្រើប្រាស់ទៅណាអូខេនេះជាគំរូគំរូគេគំរូសរសេរ report ណាគំរូសរសេរ report ឥឡូវយើងមើលក្នុងការសរសេរ report មានអីខ្លះ structure វាគឺមាន introduction finding និង recommendation ឥឡូវក្នុងលំហាត់លេខ2នេះគេឲ្យធ្វើអីគឺគេឲ្យ here are more phrases you can use for report writing which section the report can you use them in if the phrase here refer to introduction you can write here letter I okay if it is finding you can write here letter F if it's recommendation you can write here letter O so look at the example yeah some phrase can be used for findings and recommendation phrase ខ្លះអាចប្រើ finding ក៏បានប្រើ recommendation ក៏បានណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកនរនេះចាំមើលមកខ្ញុំដូចតទៅចម្លើយ in addition to use in finding letter F okay alternatively also used in finding this report set out to this is introduction in conclusion this is a recommendation I would propose or suggest that also recommendation the findings clearly show that this is also recommendation
as a result of this is finding. Oh, wow. Okay, finding. The purpose of the report is to introduction and this main findings. Okay, so let's continue to next exercise on page 43. Anh vô đi. ដូចកូនបកាយអត់យកដែរក្នុងថ្នាក់យើងនេះកំពុងរៀនក៏បកាយអត់យកដែរណាតែខ្ញុំដឹងតែមាន homework ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាមួយហើយខ្ញុំមិនអាចអត់បានទេត្រូវតែមាន homework បើមិនចឹងបានបន្ទុក homework ឯណាដាក់ឲ្យជប់មិនកើតណាជប់អត់កើតទេអញ្ចឹងត្រូវមាន homework Okay look at reading vocabulary and collocation តោះនេះស្គាល់អ្វីហៅថា collocation ណា vocabulary យើងដឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងហើយ vocabulary គឺការរៀនពាក្យយើងហៅវគ្គស័ព្ទហ្នឹងបកប្រែមកថាការរៀនពាក្យឥឡូវ collocation ឯគេ collocation ក៏ការរៀនពាក្យដែរប៉ុន្តែការរៀនពាក្យមួយភ្ជាប់នឹងពាក្យមួយទៀតអញ្ចឹង collocation សូមបកប្រែថាការផ្សារភ្ជាប់ពាក្យការផ្សារភ្ជាប់ពាក្យណាវគ្គស័ព្ទនិងការផ្សារភ្ជាប់ពាក្យអូខេឥឡូវយើងមានប្រសងមួយអង្គនៅក្នុងថ្នាក់យើងមួយអង្គឬពីរអង្គបងប្អូនថ្នាក់យើងមានប្រសងប៉ុន្មានអង្គអូខេមានបណ្ណាចេញមុននេះមួយអង្គទេអូខេអញ្ចឹងតែមួយអង្គទេអញ្ចឹងមានន័យថាឧទាហរណ៍ថាយើងនិយាយពាក្យជាមួយប្រសងតើយើងនិយាយថាប្រសងដេកឬប្រសងសឹងគឺប្រសងសឹងមិនអាចនិយាយប្រសងដេកទេឆ្លើយណាស់អូខេអញ្ចឹង collocation គឺមានន័យអញ្ចឹងអញ្ជើញម្ដាយពិសាបាយតែច្រឡំអញ្ជើញម្ដាយស៊ីបាយអាហ្នឹងវាខុសរឿងហើយវាឆ្លើយហើយអាហ្នឹងគេហៅ collocation ពាក្យមួយត្រូវតែប្រើមួយពាក្យអីទៀតប្រើយ៉ាងម៉េចបានត្រូវហ្នឹងហៅថា collocation ណាឧទាហរណ៍ថាសាលាឆាន់អូខេឃើញសាលាឆាន់យើងប្រើរោងឆាន់បានទេ No តែបើមនុស្សយើងប្រើប្រជាជនធម្មតាប្រើបានរោងបាយផ្ទះបាយបើប្រសង់អត់អាចនិយាយចឹងបានគឺនិយាយថាសាលាឆាន់ឃើញទេអញ្ចឹងគេហៅហ្នឹងហើយការប្រើពាក្យបែបហ្នឹងគេហៅថា collocation ក្នុងភាសាខ្មែរការផ្សារភ្ជាប់ពាក្យក្នុងភាសាអង់គ្លេសដូចគ្នាមានអញ្ចឹងដូចគ្នា collocation ណាមានពាក្យមួយចំនួនត្រូវប្រើជាមួយនឹងពាក្យមួយទៀតដាច់ខាតឧទាហរណ៍ពាក្យ interesting ឬ interested ប្រើជាមួយនឹង in តែមួយគត់มันអាចប្រើមួយអីផ្សេងទេណាมันអាចប្រើមួយ add on under ទេគឺ interested in ប៉ុន្តែ work អាចប្រើជាមួយនឹង work in ក៏បាន work for ក៏បាន work at ក៏បានណាឃើញទេ work in ក៏បាន work for ក៏បាន work at ក៏បានអូខេនិមលដាក់លេខ1ហ្នឹងមានន័យថាម៉េចនិមលនៅក្នុងYouTube និមលដាក់លេខ1មានន័យថាម៉េចអូខេអូខេតទៀតនិមលអត់ឆ្លើយទេអូខេឬកំពុង typing គឺកំពុង typing ក៏មិនដឹងមិញនិយាយដល់កន្លែងនិយាយដល់ណាមិញផ្លេចបាត់ឥឡូវយើងមើល collocation យើងយល់ហើយ collocation ខ្ញុំនិយាយមិញដឹងហើយ reading success ការអានឲ្យបានជោគជ័យ read the whole text to get general meaning often the missing words are part of the collocation or fixed expression keep list of these collocation and fixed expression they are common feature of the language គេថាពេលដែលយើងរៀនអានណាសូមរៀនអានអត្ថបទទាំងមូលណាអានហើយសូមកុំភ្លេចថាត្រូវចងចាំ collocation ហើយនឹង fixed expression ឧទាហរណ៍ថាគាត់ថាមានប្រសងមួយអង្គអូខេអរគុណមិននិយាយរឿងប្រសងអូខេមានមួយអូខេ
sang một ông đa lệ ok chẳng to được tiết nào to được tiết chẳng về dừng an dừng complete thử chăm expression chăm collocation nhé chăm expression khác thời tập ở biển năng mùi u thọ thả in work in các bạn work at các bạn work on các bạn work for các bạn tại bà interested ở đây bạn tại in này interested in chẳng tới nhé đôi chỉ responsible bạn tại for mình đã responsible in này gì nhé đôi mean như là you mean to me man you mean for me you mean of me you mean at me you mean in me ở thời đấy you mean to me này anh mean đây ở thà nhom you mean to me này anh chẳng thà nhom mong you mean to me này anh chẳng thà nhom mày anh nâng to man for đấy chẳng ở lấy ní chia homework này tao ní homework bao dưỡng cứ miên lầm hát nơi tầm po xài 4 miên chầm lái nơi tầm po xài 5 chẳng á chẳng còn ta chơi rơ chầm lái mối đại trâu nè giọt bọc bầm pin nơi tiền này bầm pin lầm hát môi này nè sắp ra cái bàn ao cầm này nó sắp ra cái chụp này mấy trăm ao cầm này sắp ra cái dân chụp này riêng về điện tỷ pram nó ai rồi khắc khăn sai nhom đạm về điện tỷ pram mơ lại nè nhom thọt về điện tỷ pram mà toàn chọp thọt bàn mà cả nát ngày mai là vô bể nè bà thọt chọp từng mũ nhom nâng tập lẹ ở lấy nè bàn tay thọt bàn mà cả nát còn là vô từ nó xong để chuyện chẳng nè đó này sắp khâm thả đạm Việt Nam clip tới mơ lại thôi từ nữa cả đa tốc cứ nè đó này riêng vui nữa nhom lại dừng ở chết nhom chơi tập riêng lăng quỳnh cục vàng tại bởi dân bạn mơ hới dương còn là sao trong lại tích tôi tức bàn ok chẳng được này mở collocation làm hạt đi miền tỷ lệ muối đa lệ đập pram trong lại cứ miền lệ muối đa lệ đập pram đôi khi chẳng xôm complex phơ làm hạt nắng ở cái nhóm bồng pin lại để tới hai nhà mà cái nhóm personal ở đây nhà nó cống ấy nè nhà nó cống chầm lòng thì ai nhà mà personal nhé personal nhà mà to luôn private nhé chẳng cả riêng dương người đi chọc hỏi còn tái xôm hay là thành đàn sắn còn lấy người ta nhớ về hạ thành đàn hai dân ai chạy bán đó chẳng từ đó không biết đâu chạm một plate nhưng còn tại bao giờ mùa màu xanh nhưng mà toàn bao mùa hỏi chẳng chạm plate nữa chạm plate cho giờ mùa màu xanh giờ mùa hạ thành đàn bộ ta bất mẹn nhom chẳng như thế để xa hàng sala cái trang bàn là thành đàn kêu hào chẳng bàn nhom thật là hào nữa làm hạt nắng ở bên bạ vô đấy còn thay dương rơ chậm lại nó trừ cho mầm pỉnh á chậm lại là trừ cho mầm pỉnh ok chậm lại nó để trừ cho mầm pỉnh cái ao chậm rơ buồn trừ từ năng bây giờ năng dương phơi bạn đăng tha phơi mạch bây giờ toàn phơi cứ dương thả vào bài tay dương phơi lên vào bài chậm đam phơi miền pi bay tới hai dương phơi miền pe trở nó homework cả homework dương phơi miền pe trơnยังกรมบรามเป็ดนะตอนนี้เฟอร์ซันตื่นนะโอเคบานเตะเฟอร์ซันđóเฟอร์ซันมันดังทายังไงđể tụi cái chăm sóc số nhầm hai lời chăm sóc đó ok ngâm chura absent tóc cả nhà ly
cái goodbye vậy nè toàn hai thành đền vắng cuốn chung bị ball mà châu mà ăn theo vốn rồi tập cả nhà ly đó ok màu đấy ok chung bị ball khơi trong YouTube ok nô bật thia chạp màu hào ở đây chạp màu nô bật thia khơi chà đây chạp thật phơ lồng hạt mình tự ăn vô phòng toàn bàn phơ cũng mình vô toàn phơ sân đó bật thia bật thia phơ sân sóc Monica ăn máu ấy Monica mau riêng ấp châu riêng ấp quạt mau chơi tại quạt chặt được nông gục rồi quạt quạt off mồ ồ chẳng à cho nên con chơi bẹp phong nó chơi bẹp phong đó chơi bẹp phong nè đại màu con thiên thế này off phong chơi nụ bật thiên chẳng con chơi bẹp đi phong học cái nè nhà màu bật thiên ok chẳng complete chơi bẹp phong á nhanh sầm rạch nó khơi mình nhanh sầm rạch mau được rồi mà quạt châu ta ốc trời rót thì rót một Dạ khổ. ok tia chan cái xa màu chu niệm mol khơi màu mình muốn mau thì là nông YouTube được rồi và nó tray map có nhom khơi này mấy đề tha môi liềng mở tha môi liềng mở được chị khơi mau map ở mau đấy mau cơ long con thi ở máu đấy bà máu cho chat phong đây trong YouTube có đời đấy chat màu Trơn sự chiết đây Thên số văn đây bát được cứ bát máu không wow Trơn tẹt ở đây đi khơi nó cứ rụt tẹt ở đây máu tẹt ở đây đây nè bên sọc hên khơi châu lấy con khơi châu lấy khơi nó cứ rụt này một con đâu ok bên sọc hên mời cho một xã xem bên sọc hên anh nói nè ok bò rây ở đầm sọc bò rây ở đầm mà té giang sợi mồm một ok này mốt khơi này này mốt nhầm đại sợi mồm màu ấy màu được rồi màu Pon Chani lần đầu nó slow chú slow mà absent đó nè màu màu Montrenot Nó là khô màu để nạ ly màu thì slow vậy màu khi mà cô lên okay non sati absent chai chan tape absent prom sema khi châu là ok prom sema được sema ở here Invanta no Hon Chan Lina nói Lina Hon Chan Lina cho trong YouTube được luôn cho YouTube này mơ dần
chôn sợi cạ sợi cắt chân dây cắt châu lục đủ ok Mau ok cho mau. thạch thi thi phà thạch thi thi phà nói thi thi phà ăn đây khôn thôn thank you thăm sọc thềnh Yes, sir. okay thank you man chân thà no Silly Dala Dạ teacher. thank you hả bên nào lưu semua bên nào semua ke okay okay thì pha màu okay màu này okay ឥឡូវខ្ញុំ share ឯកសារដែលតាមដែលហៅហ្នឹងឲ្យអ្នកនរមើលនៅក្នុងក្រុមណាអូខេមើលមានអ្នកណាអត់លើឈ្មោះទៀតមានអត់តែអ្នកនរកាលណាប្រកាស Bluetooth យ៉ាងលើខ្សោយណាបើប្រើ microphone ផ្ទាល់លើខ្លាំងថា Bluetooth នឹងមិនខ្សោយខ្ញុំប្រើក៏អញ្ចឹងដែរពេលនិយាយទៅគេលើខ្សោយអូខេអញ្ចឹងអស់ណាចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះអរគុណច្រើនដែលបានចូលរៀនទាំងអស់គ្នាហើយក៏ថ្ងៃនេះមានអ្នកស្ម័គ្រចិត្តថតរូបអត់គឺហ្នឹងអត់ទេលោកគ្រូថ្ងៃហ្នឹងសូមអត់បើកមុខទេលោកគ្រូអត់បើកទេចឹងក៏បានដែរអត់អីទេចាំអញ្ចឹងសន្យាគ្នាពេលជួបគ្នាថ្ងៃចុងក្រោយបើកកាមេរ៉ាទាំងអស់គ្នាបាទអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃហ្នឹងប៉ុណ្្នឹងចាស់បាយបាយអរគុណច្រើនលោកគ្រូបាយទីហ្នឹង good night good luck អូខេអូភ្លេចប្រាប់រឿងមួយប្រឡង midterm ថ្ងៃសុក្រហ្នឹងប្រឡង midterm ពីម៉ោង5ទៅដល់ម៉ោង12យប់ណា5ដល់ម៉ោង12បាទម៉ោង5ដល់ម៉ោង12យប់ខ្ញុំប្រាប់តាំងពីដើមឆក់ធ្វើមកហើយណាប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំរំលឹកណាអត់ទៅដឹងគឺថ្ងៃទី23ណាថ្ងៃ23គឺពីម៉ោង5ល្ងាចដល់ម៉ោង12យប់ប្រឡងស្មើណាក៏បានដែរកុំឲ្យហួសណាហួសត្រូវមាត់ឪវិធីហើយណាដឹងឪវិធីបើកឲ្យអត់ផងយ៉ាត់អូខេអូជាប់ឡាយទៀតបិទឡាយសិន